Yanlış yola giriyoruz. Burası Kestel'e gitmiyor. Kestel'e değil. Yenişehir'e gideriz. Yenişehir'e mi? O zaman yollarımız burada ayrılıyor. Andre, hadi Kestel'e gidiyoruz. Hiçbir yere gitmiyorsun. Bırak diyorum, bırak beni! Yollar tekin değil. Evvela Yenişehir'e gideceğiz. Ötesine orada karar vereceğiz. Yazık. Sana ne olmuş böyle? Kimsin sen? Benim bıraktığım Orhan nerede? Öfken aramıza perde indirir ola Fira. Ben aynı Orhan'ım. Sen de aynı ola Fira'sın. Bizim obamıza sığınan tek fırın kızı ola Fira. Ama bir farkla. Neymiş o? Gayrı pek iyi pusat kullanırsın tek fırın kızı. Eğer yolumdan çekilmezsen ondan daha büyük bir yara açacağım. Çapulcu Orhan. Ona ne şüphe. Açarsın ya. Açarsın. Yeter! Yeter Orhan! Neye gülüyorsun? Sen beni altınla takas etmeye kalktın. Onlar beni bir köle gibi hediye ettiler. Kimin yüzünden? Senin yüzünden! Bana en büyük kötülüğü sen ettin. Şimdi bir de karşıma geçmişsin. Sana söz. Hepsinin hesabını soracağım. Hepsini. Bir de hesap diyorsun. Benim kimsenin yardımına ihtiyacım yok. Bırak! Bırak! Aa!